Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Oqaaseq pingaaruteqaqisoq 1951-imi misileraataallutik nunatsinnit Danmarkimukartinneqartunut pingasunngormat anngunneqarpoq. Ministeriunermi Mette Frederiksen allakkatigut 2020-mi decembarimi utoqqatsereerluni misileraataasut 22-usut sinnerinut arfinilinnut Danmarkimi Københavnimi Nationalmuseumi qanimut pingasunngormat utoqqatserpoq. Misileraataasimasunut ulloq utaqqiuarneqarsimasoq kiisami takkuppoq. Ministeriunermi ministeriunerusimasut siulini utoqqatserumanngereersullu pingaaruteqarluinnartumik anngussaqarniarpoq. Det, I var udsat for, det var forkert. Det var umenneskeligt. Ilissinnut iliuuserineqarsimasut kukkunerupput inuppalaaratik eqqunngitsuliornerullutik naakkittaatsuliornerullutillu. Kialluunniit pisimasut allanngortissinnaanngilai. Aamma taamaaliornissara eqqarsaatiginngilara. Aqqutaanimi annertuumik anniaatissinneqarsimavusi. Allaanerusumilli iliuuseqarfigisinnaagatsigit ullumikkut taamaaliussaagut. Kære alle sammen. Oqaaserlu meeqqat 22 ukiuni 71-inngulersuni ikiliartuinnarlutik utaqqisimasaat sinneruttunut arfinilinnut kiisami ullaaq apuuppaa. Jeres fortællinger har berørt os dybt. Oqaluttuassinnut attortissimaqaagut, taamaattumik Danmarkimit oqaatsit eqqortutuaasut annisissavagut. Utoqqatserpunga. Maaniittusi qanigisaasusi aammali ilasi 16-it alianaraluartumik maaniikkunnaarsimasut pisimasunut utoqqatserpunga. Annermilli iliuuserineqarsimanngitsut pillugit utoqqatserpunga. Undskyld for det, der blev gjort. Men ved I hvad? Et næsten endnu større undskyld for det, der ikke blev gjort. Meeqqat misileraataasussat 22 1951-imi Danmarkimut aallartinneqartussanngormata nunarput akuerseqataavoq. Nunatsinnimi taamani landsrådimi ilaasortani 23-usuni 19-it akuerseqataapput. Naalakkersuisullu siulittaasuat ullumi oqalugiarami ima ilaatigut oqarpoq. Vi står her og erkender fortiden. Maaniippugut pisimasut akuerisariaqarlugit, aammali taamanernilli ilikkagaqarsimaqaagut. Taamani pisut nalaanni piffissaq allarluinnaavoq. Arlaannaataluunniit pisut allanngortissinnaanngilaat. Maaniippugut akuerisassaanngikkaluillu akuerisariaqarpagut. Aamma oqaluttuarisaanitta misiliutaasimanissilu malitsigisimasai. Pingaarnertulli maaniippugut inuunissinni Kalaallit Nunaannilu pisimasut pillugit utoqqatsertoqarneratigut saammaateqatigiinniarluta. I form af undskyldningen på en trist og mørk kapitel i jeres liv og for Grønland. Taamani meeraasut 1951-imi aallartitaagamik ilaquttaminnit, oqaatsiminnit, kulturiminnit avatangiisiminnillu sungiusimasaminnit peersitaapput. Ukiorlu ataaseq Danmarkimeereerunik nunatsinnut uterunik atuarfeqarnermi qallunaanngorsaanermilu siuttuunissaat siunertarineqaraluarpoq. Siunertarli tamanna iluatsinngisaannarnikuuvoq. Misileraataasut nunatsinnut 1952-imi utertussanngoramik tamarmiunngillat. 22-usunimi arfinillit Danmarkimi meeravissianngortinneqarput, tamannalu pilersaarutaanngisaannarsimagaluarpoq. Sinneri 16-iusut kalaallisut oqaatsitik annaareerlugit ilaquttaminukartinneqaratik taamani Røde Korsip meeqqanut angerlarsimaffianut Nuummut nuutsinneqarput. Det er jo svært nok, når man lige har hjertet i rysten her efter jer. Misileraataasimasullu kinguleruttut ilaat Eva Illum utoqqatserfigineqarnissaq ukiorpassuarni utaqqereerlugu ilani sinnerlugit ullumi pingaartorsiorfiusumi aamma oqalugiarpoq. Tidligere danske regeringer har gennem årene haft mulighed for at tage vores sag alvorligt. Men intet er sket før nu. Det var dig, Mette. Jeg bliver lidt rørt. Danskit naalakkersuisorisimasaasa suliaq uagutsinnut tunngasoq suliarissallugu periarfissaqartarnikuupput. Taamaaliunngisaannarsimallutilli. Mette, illit taamaaliorputit. Misissuineq oqaluttuarisaanermut pingaarutilik, uagutsinnut Danmarkimut aallartitaasimasunut tunngasoq, akisussaaffeqarlutit tigunikuugakku. Meeqqanik misiliuteqarnermi taamani suleqataasut Red Barnet Røde Korsilu siusinnerusukkut aamma utoqqatsernikuupput. Utoqqatsernermi oqalugiaatit ilaat tamakkiisut nittartakkatsinni knr.gl-imittaaq takuneqarsinnaapput. Utoqqatsertoqarnera pillugu Mette Frederiksen qujaffigerusuppara. Taama ilaatigut Kristine Heinesen oqarpoq. Taanna meeqqat allat 21 misileraataasut peqatigalugit 1951-imi Danmarkimut aallartinneqartunut ilaavoq. Kristine Heinesen attortisimaartoq Københavnimi Nationalmuseet silataani oqaloqatigaarput. Kristine Heinesenip meeqqallu allat misiliutaasimasuni sinneruttut arfiniliusut qangali utaqqisimasartik kiisami ullumi pivaat. Det er en meget stor dag, fordi Ulloq pingaaruteqaqaaq, tassami utoqqatserfigineqarnissarput sivisuumik utaqqisimavarput. Utoqqatsertoqarneralu pillugu Mette Frederiksen qujaffigerusuppara. Meeqqat misiliutaasimasut maanna peerutereersimasut Kristine Heinesenip eqqarsaataanniipput. Det har jeg tænkt meget på her de sidste par dage. Qaaqqussut pereernerata kingorna peqatigisimasagut ulluni makkunani eqqarsaatinniipput. Ilaammi soorunami napparsimasimapput, ilaat inuuniarnerminni ilungersunartorsiorsimapput. Ullumi peqataasinnaanngitsut eqqarsaatikkut najorpakka, isumaqarpungami inuuniapiloorsimasut. Ikke kunne være her. Jeg synes, de havde det hårdt. Kristine Heinesenimi meeqqallu allat 21 assigalugit inuunerminni annertuunik annaasaqarnikuupput. Jeg har jo mistet mit sprog. Oqaatsikka annaavakka, ilaquttakka annaavakka, Aasianni angerlarsimaffiga annaavara, inuunerma aqqutaa artornarsimaqaaq. Taamani tallimanik ukioqarpunga. Inersimasunngorama aliasuttarsimaqaanga. Inuunerli ingerlaqqittussaavoq. Nukittuniarsarisariaqartarsimavungalu. Jeg synes, man var nødt til at være stærk. Ukiut ingerlanerini ullorlu manna tikillugu apeqqutit ilungersunartut eqqarsaatigisarpai. Hvorfor de har gjort de ting, og hvorfor skulle vi være med i et eksperiment? Sooruna taamaaliortut, sooruna misileraataasugut, sumullu atorneqarniartoq. Kingornami paasivarput pikkorivissutut danskit oqaasiinik nunatsinnut ingerlatitseqqiisussaasimalluta, kisianni sooq taamaaliornersut kiisalu sooq misileraasoqarnersoq paasinngisaannarpara. Taamaammat Københavnimi ullumi pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnera Kristine Heinesenimut isumalerujussuuvoq. Jeg synes, det er rigtig flot, at det Immitsinnut isigaluta oqaasinnguisinnaanerput isumaqartorujussuuvoq. Taamatullu pisortatigoortumik utoqqatserneq inissaminiippoq. Danskit naalagaaffianniit taarsiiffigitinnissaq Kristine Heinesenimut pingaarnerunngilaq. Meeraqatiginikuusai taarsiiffigineqarusulermata taperserlugit qinnuteqaqataasimalluni nassuiaavoq. Og det med erstatning, det Utoqqatserneq uannut pingaarnerpaavoq. Taarsiiffigitinnermi meeraaneq inuusuttuunerlu aningaasanngorlugu utertinneqarsinnaanngilaq. Ilakkali ilagalugit Kalaallit Nunaannukarsinnaavunga. Sammen med de andre. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede maanna Qallunaat Nunaanniittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Múte, inuugujoq. Inuugujoq. Ullumi Danmarkimi ministeriunerup meeqqanut 22-nut misileraataasunut sinneruttunut arfinilinnut kiinnerluni utoqqatsernera peqataaffigisat pineqartunut nunatsinnullumi attortissimanartorujussuuvoq. Utoqqatsertoqarnerani najuulluni qanoq ippa? Tassa illit oqaatigisattut attortissimanartorujussuuvoq aamma pingaartumik taamatut iliuuserineqartumik akuersaaruminaatsumik peqataatinneqarsimasoq eqqaani issialluni misigissutsit aqqusaagaat aammalu takorluuineq suna tamarmi assilianngorlunilusooq eqqarsaatinik pigisaat attortissimanerallu, Peqataaffigalugu qanimullu malinnaaffigalugu attortimananngitsuunngilaq. Aamma takorlooruminaatiummat meerannguit taamatut ukioqarlutik nunaminninngaanniit aallalersut aallartinneqartullu ilaqutaasunut pineqartunullu qanoq qamuuna tarnikkut sunniuteqangaatsiarsimassanersut. Meeqqat misileraataasut utoqqatserfigineqarnerat pineqartunut nunatsinnullu qanoq isumaqarpa? Utoqqatsertoqarnera pisut akuersaaruminaatut ingerlasarsimanerani aammalu uani taamatut ingerlatsisoqarsimanerani nassuernertut isigineqartariaqarpoq. Alloriarnertut isigineqartariaqarpoq. Taamaammallu pingaarutilerujussuarpoq aamma inissisimalluni. Minnerunngitsumik pineqartunut massakkut 22-usimasuninngaanniit arfinillit massakkut suli inuunerminni taamatut naalagaaffimminngaanniit utoqqatserfigineqartut inissinnerat pingaaruteqarluinnarpoq. Ilaatigullu aatsaaginnaq soorlu tusaasatsitut pingaarnerpaarpaaq utoqqatserfigineqarnissaq aammalu taamatut akisussaanerpaasimasoq tassalu danskit naalagaaffiata iliuusaanut utoqqatserfigineqarluni aamma inuunerup naannginnerani taamatut iliuuseqarfigineqarneq pineqartunut pingaartorujussuusoq ullumikkut aamma takuneqarsinnaavoq. Kisiannili aamma nunatta nunasiaataasimaneraninngaanniit pissutsit piviusut aammalu pisarsimasut akuersaaruminaatut taamaalilluni aamma nassuerutigineqarlutik oqaasinnguiffigineqarnerat isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Meeraallutik misileraataasimasut ilaat tamaana nunarput aamma utoqqatsertariaqartoq KNR-imut oqaatigaa. Taamani pisunut nunarput akuerseqataanikuuvoq. Taava aamma nunarput utoqqatsissava? Tusaavara aamma ullumikkut pingaarutilimmik nunatsinninngaanniit oqariartuuteqarpugut tassalu Namminersornerullutik Oqartussat, Namminersorlutik Oqartussat pilerneraninngaanniit ullumimut ukiorparujorujussuit ingerlasimagaluartut danskit naalagaaffiata akisussaanerpaajusoq uani iliuuseqarsimanermi utoqqatsersimannginneranut aammalu utoqqatsernissaanut qanillattortitsisimanerput annikippallaartutut inissisimammat taanna oqariartuutigivarput utoqqatserluta annerusumik iliuuseqarsimasinnaagatta taamaalillunilu ukiut 70 sinnerlugit utoqqatserfigineqarnissamik pisup aallartinneraninngaanniit utaqqeqqaanngikkaluarlutik inissisimasinnaanerannut. Ullumikkullu alloriarneq pingaarutilik pivoq aammalu sapaatip akunnerata tulliani Nuummi Katuami aamma aaqqissuussineq taamaattoq aamma ingerlanneqartussaavoq statsministerip nunatsinni tikeraarneranut atatillugu. Nunatsinni landsrådimi ilaasortat amerlanerussuteqangaatsiartut akuerseqataanikuummata, sooruna nunarput taava utoqqatsissanngitsoq? Naalaarpakka aamma uani oqariartuutigineqartoq, kisiannili uagutsinninngaanniit ullumikkut pingaaruteqarsimavoq naalagaaffiup utoqqatserusulluni taamatut ullumikkut aaqqissuussinerata aamma taamatut iluseqarnissaa. Taamaalillunilu aamma uagutsinninngaanniit pissutsit taamanikkuminngaanniit ullumikkumut aammalu nunasiaataasimanerminngaanniit iliuusaasimasuningaanniit massakkut aamma utoqqatserfigineqarnissamut aammalu iliuusaasimasut akuersaaruminaatsut sukkanerusumik taamatut alloriartinneqarsimannginnerannut tunngasunik utoqqatserneq nunatsinninngaanniit ullumi apuunneqarpoq. Pingaarutilittut ullumi aaqqissuussami naalagaaffiup pineqartunut utoqqatsernissani tunngavigimmagu. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq peqataasinnaagavit. Narsarsuarmiut siunissartik qanoq issanersoq nalugamikku ernumassutigaat. Qaqortoq 2025-mi mittarfittaarpat Narsarsuarmi inuussutissarsiutit suut pilersinneqarsinnaanersut pillugit innuttaasut ataasinngormat ataatsimiisinneqarmata suli nalunartoqaqisoq erserpoq. Taamaammat Narsarsuarmiut politikerinut pakatsillutik upperinnippallaarunnaarsimapput. Hotel Narsarsuup saaffiginnittarfiani aqutsisup nunaqqatini uku ippassaq unnukkut siunissartik pillugit ataatsimiitinneqartut assigalugit ernumassuteqarpoq. Ja, ernumavunga. Narsarsuarmi atsilerpoq. Kisimiinngilarli Naalakkersuisunut ilaasortat uku Kommune Kujallermilu borgmesteri Narsarsuup siunissaa pillugu innuttaasunik ippassaq ataatsimiititsimmata innuttaasut siunissartik nalugamikku ernumanerat aalassassimaarnerallu ersarippoq. Nunaqarfiummi qanoq atorneqarsinnaanera pillugu ataasinnguamilluunniit oqaaseqartoqanngilaq. Ja, maani siunissaat, ja, eqqartussallugu maaniippugut. Kisianni ataasinnguamik suli positivimik tusaasaqanngilanga, tassami siunissatsinni qanoq atorsinnaanissannut tusaasaqanngilanga suli. Taamaammat politikerinut tatiginnissinnaanera killeqalersimavoq. Tatigerusukkaluarpakka ajorigaluartumik tatiginngilakka. Ineqarnermut Attaveqaasersuutinullu Naalakkersuisup Mariane Paviasenip Narsarsuarmiut ernumassuteqarnerat paasilluarsinnaanerarpaa. Soorunami Narsarsuarmi maannakkut eqqissaarneq najugaqarluni erloqinartorujussuusinnaassimassasoq takorloorsinnaavara aamma paasilluarsinnaaqaara, Qaqortumi mittarfiliornissamik, Qaqortumi mittarfissap qulakkeerneqarnerata kingunerisaanik aalassassimaarteqarnera taanna paasisinnaasorujussuuara. Narsarsuarmili illorsuit makkua sumut atorneqalersinnaanersut pillugit misissugassaqaqimmat suliassaqaqimmallu innuttaasut tusarnaarluaqqaarnissaat Naalakkersuisut pingaartikkaat Mariane Paviasenip suli aalajangertoqannginneranut pissutaanerarpaa. Maannakkut tassa Narsarsuarmi tikillugit tusarnaarparput, suleqatigiissut allaat sulinerat kingunerissavaa innuttaasut peqataatinneqarnerat, tusarnaarneqarnerat, suliassat suut suliareqqissanerit passiinnaatut saqqummiunneqarumaarpoq. Bente Ezekiassenilli 2017-imili uani akunnittarfiup saaffiginnittarfiani suliffeqalersimasup nunataarisimasani qanoq siunissaqassanersoq piaartumik paaserusukkaluarpaa. Naluara, 2025 suli ungasippoq. Suli manna uumateqarfigivara angerlarsimaffittut isigilernikuugakku. Naluara susoqarumaarnersoq. Naluara qaqugu upperilerumaarnerlugu manna ineriartortinneqarnissaanut. Narsarsuaq siunissami qanoq atorneqalissanersoq pillugu suleqatigiissitaq 2023 naanerani Naalakkersuisunut innersuussaqassamaarpoq. Aalisarnermut pisasseriaatsip tunisassiorfeqarnerup aalisakkanik misissueriaatsillu aaqqissuussiffigineqarnissaa piffissanngorpoq. Isumaqatigiissutaasumik aalisarneq pillugu isumasioqatigiinnerup aappaani Nuummi pingasunngormat ingerlanneqartumi peqataasuni tamanit oqallitsitsinermi oqariartuutigineqarput. Aalisartut peqataasariaqarput, isummersoqataasariaqarput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa tunngavigalugu aalisarneq pillugu inatsisissap pilersinnissaa anguniarlugu Nuummi Hotel Hans Egedemi isumasioqatigiinneq ulloq siulleq ingerlanneqarpoq. Ataatsimiititaliarsuup innersuussutai ukiaq naammassineqartut oqallinnermi tunngaviussasut anguniagaavoq. Iluatsilluarparput aamma oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlapput. Siunnerfiit suut katersuuffigineqarsinnaaneranik apeqqut oqallisigineqarput. Aalisartut tamarmik immikkut namminneq pisassanik pigisaqalernissaat aalisartut oqallisigisaannut Ilulissanitulli oqallisissanut ilaavoq. Pilluarnermut aqqummut atussappassuk IOK pisariaqarpoq. IOK-mut tunngatillugu isumaqataalaariartuinnarpunga. Aaqqiissuteqartoqarnissaa peqataasunit isumaqatigiiffigineqarpoq. Aalisartut ataasiakkaat qanoruna pisassaateqarnermikkut inissisimanissaannut apeqqut suliakkiissutigineqarpoq, taannalu naalakkersuisoqarfitsinni soorunami siunnersuusiaralugu suliarissavarput. Oqallisigisallu taakkuinnaanngillat. Aalisartut biologillu suleqatigiinnerat amigarineqarpoq. Suliffissuit tunisassiorfiit ingerlanneqarnerat aamma oqallisigissallugu peqataasut qaqippaat. Isummersuutillu tamaasa Naalakkersuisup sulineranut tunngavissaalluarnerarpai. Aqqusinermi nutaanik pilersitsiniarsaraluni suleqatigiinnerorpalaartumillu assut oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarmata. Taannaammat aalisartup iluaqutissaa aamma tunisassiortup. Taamaammat taanna isumaqarpunga siunissaq pitsaasup oqallisigineqarnera aalisartumut aammalu inuiaqatigiinnut peqqinnartuusoq. Aalisarnermi atugassarititaasut soorlu pisasseriaatsit tassanilu pisassiisarnermi tunngavigineqartut kiisalu tunisassiorfeqarneq pingaartumik aalisagaqassutsimut misissueriaatsit atugarineqartut naammagineqanngillat. Aaqqiissuteqartoqarnissaalu saqqummiisut arlallit kissaatigaat. Tassa taannaavoq naalakkersuisuni aamma uagut pilersinniagarput. Taannalu qulaaniit aalajangigaassanngippat maannakkut tunitsiviit avammut tunisassiortut aammalu aalisartut aammalu politikerit assigiinngitsut isummersoqatigiipput. Tassuuna sanarfiniarsarivarput siunnersuutissap nutaap imarisassaa aammalu aalisartut tunisassiortullu sutigut suleqatigiinnermikkut sumiiffimminni assigiinngisitaartumik aaqqissuusseqatigiissinnaanerannut periarfissuunersoq oqallisigalugit. Qujanaq, Aqqaluaq B. Egede. Qallunaap ilusilersuisartup Tim Lyngvildip assilisai nunatsinni Danmarkimilu oqallitsitsivissorput. Assillu oqallisaaqisut Ilulissani eqqumiitsuliani katersugaasivimmi saqqummersinneqartussaagaluarlutik. Katersugaasivimmili pisortap soraarsinneqarneranit akunnialuit qaangiutiinnartut Tim Lyngvild sisamanngormat saqqummersitsiniarunnaarpoq. Qallunaap ilusilersuisartup Tim Lyngvildip ukua assilisai oqallitsitsivissorput. Arnat angutillu puisit amiinik ilusilersukkanik eqqumiitsuliortorpalaartumillu atikkersorsimasunik ilusilersuisartup suliaqarnera kalaallit kulturiannik atornerluinertut isornartorsiuisut ilaannit nalilerneqarpoq. Illuatungaanili ilusilersuisartup nunatsinnik nuannarininnerminik tunngaveqarluni suliaralugit oqaatigaa. Tim Lyngvild Danmarkimiit Ilulissanut ualimut tikippoq. Taassumalu eqqumiitsulianik katersugaasivimmi pisortaq soraarsinneqarsimasoq Mads Mitchell oqaloqatigeqqammerpaa. Anorersuartumut tikippunga, katersugaasivimmimi maannakkut saqqummersitsisinnaanngilanga, Tim Lyngvild oqarpoq. Mads Mitchell Avannaata Kommuniani sulisitsisuminit soraarsinneqarsimasoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Kommunip oqarnera naapertorlugu soraarsinneqarnera suleqatigiinnermi ajornakusoortoqarneranik pissuteqarpoq. Mads Mitchellilli saqqummersitsinissamik oqallittoqangaatsiarnera pissutaanerarpaa. Assit Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi saqqummersinneqartussaagaluit Ilulissani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni sapaatiuppamiit takusarneqarsinnaalissasut Sermitsiaq.AG tallimanngormat allappoq. Nuummi atisaarniarfiit ilaat Ittunit aamma Inuit Quality Clothes of Greenland Ukrainemiit Danmarkimut qimaasunut ikiuiniarlutik assigiinngitsunik iliuuseqarput. Nuummi atisaarniarfiit ilaat Ukrainemi qimaasut ikiorniarlugit iliuuseqarput. Russit Ukrainemut sorsunneranni maanna qimaasut 2,1 millionit sinneqartut Naalagaaffiit Peqatigiit paasissutissiivoq. Ikiuinissarlu Ittunitsimi sulisut pingaartissimavaat. Peqqutaavoq meeqqat Ukraineminngaanniit taakkua qimaasut ikiorusullutigit taama aningaasanik tunniussissallutalu katersuiniassallutalu aalajangersimavarput. Ikioqatigiinnissaq pingaartittorujussuugatsigu maani Ittunitsiminngaanniit. Atisaarniarfimmi sulisut aningaasat qimaasunut atorneqartussat Red Barnimut tunniutissavaat sulilu katersuiniarput. Ittunitsip 55.000-inik tunisivoq. Taava inuinnaat massakkut tunniussisimasut 800 kronimik killikkallarluni. Kisianni sapaatiuppat tungaanut periarfissaqarput taama tuniserusutta tunisinissaat. Atisaarniarfiullu 100.000 koruunit katersorlugit sapaatiuppat angorusuppaa. Qimannguimminnut apuuffissaminnut atisarpassuarnik katersuiniunneqartut. Nuummi Inuit Quality Clothes of Greenlandip piginnittua Hanne Christiansen arnanut meeqqanullu Ukrainemiit Danmarkimut qimaasunut aamma tunisivoq. Soorunalimi nunarsuarmioqataagatta taama uagut taava nunarsuatsinni pisunut aamma malinnaalluta. Taavalu aamma massakkut ajorluinnartumik pisoqartoq nunarsuatta ilaanni. Tassunga aamma tunngatillugu, tassami ilorraap tungaanut sunniuteqaqataarusulluta ikiuukkusulluta aalajangeriasaarsimavugut taamatut ikiuukkusulluta. Hanne Christiansenip arnat meeqqallu Danmarkimut qimaasut nutaarsiassani takusimavai iliuuseqarniarlunilu aalajangerpoq. Takusimasakka, takusakka imaakkamik ilaa soorlu nammattagaarannguanik nassarlutik immaqa atisat atukkatik kisiisa immaqalu pingaarnerpaaginnannguanik nassataqarlutik qimaasimasut. Taavalu maani atisarpassuuteqarluta. Taamaattumik atisanik nassissimavugut uagut. Takorloorlugu uanga nammineq ilaa qimaasuugaluaruma iluarissagaluarlunga nutaggarinnguanik tunisittuuguma. Taava tuiluaqqani imaattunik arlariinnik aamma nassiussinikuuvunga. Kalaallit Nunaanni Røde Korsi Ukrainemiit qimaasunut marsip aallaqqaataaniit marsip naanissaata tungaanut katersiniarpoq. Marsillu naanerani Den Danske Røde Korsimut nassiunneqassallutik. Taakkulu aningaasat qimaasut ilaatigut nerisaqartinneqarnerannut atorneqassallutik. Koda Awardsimi isumalluarnartumut nersornaat 30-nik ukiulimmut Ivana Christiansen Olsenimut arfininngormat siuliani tunniunneqarpoq. Isumalluarnartutut toqqagaanini nuannaarutigalugu tanngassimaarutigeqqalugulu Ivana angerlarsimaffianut ataasinngormat pulaaratsigu oqaluttuarpoq. Pissanganarsuarlunga oqalermat. Tassani oqaatigimmagu imaappunga, okay. Taava masunnikuusunga, soorlu sajussuarlunga. Ivanap Koda Awardimi isumalluarnartutut toqqagaanini paasigamiuk tupassimavoq. Ivanamut. Arfininngormat nersornaaserneqarnini upperiuminaatsippaa nuannaarutigalugulu. Nukissanillu nutaanik tunisisimasoq Ivanap aamma oqaatigaa. Qamuuna ilukkut tanngassimaarujussuarpunga. Ingammik ajornartittarnikuullugu nammineq sanaakka inunnut allanut tusartinnissaat. Taavalu aallaqqaataaniilli tigulluarneqarnera. Taavalu Koda Komiteeminngaanniit allaat innersuunneqarsimaannarnera tusaqqaarakkuli tanngassimaarujussuarpunga. Aammalu eqqarsartarlunga ilaannikkut sooq uanga. Taavalu nukissanik tuniserujussuarluni. This is Jamaica and all the purity. Ivanap EP Jamaica 2021-mi novembarip aqqarnganni saqqummersippaa. Nersornaaserneqarneralu aamma aningaasartaqarpoq. Siunissamilu saqqummerserteqqinnissaminut aningaasat atornissaat takorloorpaa. Eqqarsarnikuugama immiusseqqikkusussinnaallunga suli allanik erinaateqarama taavalu suli sanasarlunga, ilaannikkoorlunga. Taava nammineq saqqummersitsiniarneq akisoorujussuusarami. Taava taakkua massakkut aningaasat tunniunneqartut atorluassavakka, immiusseqqissuunga. Koda Awardsimit ukiumut nersornaat Finnimut tunniunneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.